Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 14, versikulo 29 ken 30. Nasirib ti tao a natal na ti pakinakam na, ngam ti tao a nalaka nga agpungtot, ipakita na ti kinamaag na. Mangted iti salon ati natal na apanunot, ngam ti imon mayarig iti kanser amang runot iti tulang. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Madlaw ang nagsangsangit manen ti asawam si Kaleon. Kasano ti pan nakamuyo nagsangsangit, nanang? Limlimtag ti mata na idilim mabasak ijay balayo. Anya ka di manen aya ti inaramid mo kunkwana. Kasano? Idi na pa nakidyatsindaan at nakasarsarita na alalaki. Ay naanak ko, gagangay laeng metang at makisao ijay tsindaan. Jak nga rod kayat amakita nga nakasarsarita na alalaki. Dayta ka ti madiken ka. Amin amakitam amakisao iti asawam kat sabali ti pangipapanam. Ti kayat ko, liklikan na amin alalaki. Ay nalabos ka mo tanak ko. Iti dayta nga aramid mo. Ad-adda nga umadayo tirik na ti asawam ken ka. Pupuutem ti imbakak Leon. No saan ko nga istriktuan, ang mga nuagbalawak kat sumurot iti sabali alalaki. Anya ka di manen tinapasamak balasang ko. Idi nga min imay ni Leon ije tiyandaan. Nakita na ti pan nakisaok iti sigod akaadalak. Kuna na alalaki kanu. Kuna kunkat. Ay, pasensya amon ti asawam. Naglaing nga agatang. Ngam nalabas mo't. Ultimo makisaw kanya kat sabalin ti pagatapan na. Alangan adyak ka sa uti tao ang makisaw kanya. Bayam tapadasag aka sa uti anak ko, balasang ko. Dandanin may busti anus ko, nanang. Nabayag ako ngagtap-tapal. Ay, diyak man amo iti anak ko. Nalabos ti kinaman nangimon na. Gapo iti kasjay ngawan pulos panagtalak na kanya. Mapunpunasan ti panagayat ko kankwana, nanang. Imbag ta nasabat ka si Kalyo. Apaya di mo talken ti asawam. Tapno isukat nakto, kasta ka din, nanang. Nagkamali ka, anak ko. Babae akmet. No ti asawa kat awan na pulos panagtalag na kanya. Mapunas ti panagayat ko kankwana. Nanang? Iso lang aruden ti manggat-gatang amin iti masapulyo. Ta naggagilaka ngarud nga aglako. Kasta pa'y ti aramidam kankwana. Jak ipalubos nga aglalaki ti asawak. Adda ka din nakitam alalaki na. Saan ka din nga agpatinggalaang iti kasarsarita ti pagimimunam? Gagangay ang makisauan no adda makisaukan kwa na. Ta saan mat nga umul ti asawam? Kasano? Kat nakaragragsak ti panagsarsarita da? Kaadalan na kanuday jay. Nabayag adida nagkita. Isu akas jay. Ay na, imbagpay kada kayo iti asawam. Tanaragsak kayo ngagpakpakan kadag iti baboy yaw. Apay ka din, nanang. Ada parikot yo? Ningamin manong mo. Inapa naman ng ti asawa na gapo iti imon na. Ay, jak manam mo ko ni manong. Saan na pa nagayat ti marik na iti asawa na. No dikit pa naging bubukon. Pudnot ako naman ako. Kanayon anakibor ti balayda. Gapo iti imon. At anda nga awan urnos iti unag ti pagtaengan no kasjay. Ay, pudnot ako nam. Kanayon nga agsangit ni manang Monorma. Kanayon met nga agungot ni Leon. Gusto lang at tinagan na Leon. Na, anya kumangay ti koneksyon na. Diyak met amo akas jay ti pagbalinan ti kabsat mo. Naira na laeng Apay nga awan sagpaw ti masida. Nakamulagat lang nga bulong. Imbagam itay asa anak arumrumwan.
Iso asa anak anapan naglako. Nangalaklangan iti bulbulong nga inlutok ama sida. Adda ay amaala alamas di tabangka. Sinalbag. Manganda tao iti bulong laang. Pati ubing, mairamraman da iti ugalim. No napanak naglako, adda ko mainggatang ko iti naimas ama sida. Iso asaan ka nga agreklamo? Ikaglako no bigat. Tapno inton adda makitam ama kisao, ibagam manen agargaryak. Saanan? Uray saan kan ama karamraman iti naimas amakan. Mabambanog da tao iti talon nga awan masida. Ano sama? Tadayta ti kayat mo. Ti kayat mo, si kalaang ti makisasao kanyak. Iso apagustuan ka. Nagrigat mo ti sasaadan ni Manang Norma. Sobra ti kinaman nangimon ti asawa na. Imbag ta saan ka akas jay. Nakarungag pa iso ni Manong. Ad-adamat nga rod nga wan ragsak iti unag ti pagtaangan da. Kasano ko mga daragsak iti pagtaengan da? Kat kanayon na pagatapan ti asawa na. Kanayon mat ngagsangsangit di maysa. Saan mo takas dyan ni Tatang? Apay nga takas dyan mat ni Manong? Mangipakita launay anakiting ti panagpampanunot na. Ay, nadala ko maagas ti imon. Ikarigatak agatangan taited ko kankwana. Embes ama na yunan ti panagayat ti asawa na. Saan? Tad-adda mapunas. Kanayo na nasakit ti kaunggan ti asawa na. Imbag ta saan ka akas jay. Isu nga ad-adda ti panagayat ko kan ka. Kabayatan ti panaglabas ti panawan. Ay ayaten ka ngamin. Isu adyak kayat asaktan ti riknam. Nasakit ti kaunggak no makita kang agsangit. Asino dyan nakita kalimabas dito'y? Timmanaw ka pa'y di tatawa, kat kinasaritam. Asino day jay? Lalakim siguruan niya. Saan ko adinamag tinagan na? Nagdamag laeng no ayan ti dalan ama panditabalay ti kaaruba. Surutem, taing kadamagan no anya tinagan na. Ay, surun kon. Naging dadamag laeng day jay. Tinmanaw ka mat. Garangganjang kakit dia. Di nakawagan iti garangganjang. Tawan aramid ko. Sika siguro tada aramid na. Buisit kon. Di ka man nag-artista dita. Amang ano na nagtulagan nyo iti day jay lalaki. Apay adito'y pa'y balay anag na. Awan ko naklangarudan. Saan ka di nga imbagakkan ka? Nga kasurutan. Tadamagam, nuan niya ti kinasya sino na. Anya ka di manen ti pagpungpungtutan ti asawa ang balasang ko. Adalim mabas a lalaki dito, inanang. Dinamag na ti dalan ang mapandita balay ti kaaruba. Tinmanawag ti tatawa kat imbagak nga agpalaod. Ay unay meten. Nakaro ti asawam. Diyakon maanusan ti anak yo, nanang. Nagungat lang arudan, manangimon pa'y. Ay, siya kung tagkid-kid daw iti dispensar balasang ko. An-anusak lang arudan ti kinarigat ti panagbiag mi. Iso apat ti ugali na. An-anusak pa'y. Lading itag ti mapaspasama ka na kayo balasang ko. Nanang, awan ba sulyo? Ti anak yu ti talaga anak kiting ti panagpampanunot na. Diyak mo na niya't klase na at tao. Nanang, kanayon kayo ngagsangit. Apay no mapantang amin ijay balay da apong. Kayat mo ka di amapantay jay, balong? Apay nga ibang bantayo ti bagim kan ni Tatang. Kat kanayon na kamat nga apaan. Mayat sang agpaiso ti imbagam Gaputan na umaakmatan ka ni Tatang mo. Kuna ti maestrami. No saan mo kano nga adaywan ti apa. Agtalin ad tulat nga apa ti mapaspasaram. Wen sang agpaiso, anak. Imbagi jayan daapong mo. Tawan ti kas ka ni Tatang mo. Ken asideg pa'y ti pagadalan ijay nanang.
Dito ikat adayo. Ay, sige. Irubwat mo nga rodan dagiti kawkawas mo. Tapo manawtan dito ay. Ni, adamot bagyo nga agina. Papanan nyo, manang? In kami pa'y basit agpalamiis ije balay dananang. Maawatan ka, manang. Nusyak mo ti ada iti kasasaad mo. Ay, hijak makaanos. Agyaman nak maawatan nak, ading ko. Imbag tayo manugot ni Manong Leon nga agawid kayo nga agina. Awan ije balay. Napanman siguro iti ayan dagiti barkada na. Pumanaw, sa inton sumangpet, pagatapan na kamanan. Day talaunay ti kagurak kan kwa na, ading ko. Naibusan ti anos ko. Rigat kan tuok tinapaspasarak iti sidong na. Anak, adda kano agkasapulan iti domestic helper iti Middle East. Direct hiring. Ha? Anya ti direct hiring, nanang? Saan akong nga agbirok iti employer ko. Ipagnaklaan nga ti passport ko. Kasano ti ipapan mo ijay, nanang? Saan ka di masapul ti dakkel agatad no agabroad? Sana bale. Kadwak ti sigud akaadalak ditoy. Employer na matlaang ti mga lakanyak. Ja employer ti makaammo iti plane ticket ko, kanda dumapay ang magastos. Panawan na ka di ditoy, nanang? Sana bale, anak. Taadamot ni apong mo akadwam. Kanayon tamot nga ag-video call. Kanayon ta nga agkita, babaan iti cellphone. Basta saan ka mabayag ijay nanang? Kada 2 atawan, mabalinak nga agawid. Day tati ko na ti kaadalak. Gayem ko day jay, anangawis kanya. Anta ka dito, balayo ti karanggan dyan nga babae, nanang. Kasangsangpot mo pa'y laeng. Asino ita, ti garanggan dyan? Ni Norma ti sapsapulak, nanang. Anta ka dito. Nagpatinggan ti anos ti asawam. Di na kan kayat gapo iti aramid mo. Na, ano ti kaya ti asawa, nanang? Nakita ida ni Adora. Pumanaw da kanon iti anak yo. Anya? Anya ti kaya ti asawa, nanang? Nagtalaw dan nga agina. Ay, salbag. Namang ano, adda sinurutan na lalaki, nanang? Adday ta kamanen. Day ta nga ugalim tinang panawan ken ka ti asawam. Awan labasit agunget ken agimon ka. Asinumat nga iti makaanos ken ka. Nakaumay ka mo dito'y balay, Manong Leon. Ada ni Noel, iji ayan dagiti baboy, iji kupo. Pudno ka di ang nakitam ni Norma, akadwa na ti anak mi? Wan, Manong. Di na kanon maanusan ti kinaungat kan kinaman nangimon mo. Mga ano da sinurutan na sa bali a lalaki. Ay, saan ko mga ibaga dayto ingang pasapulan, Manong? Anya deta? No siyak ti adda iti kasasaad ni Manang Norma. Talaga adyak mo't makaanos. Anya ko mati di na maanusan kanyak. No adda ka di makisao wano agdamag kan ka a babae? Kayat ka di asawon a babae? Saan ka di akapilitan asong batam no agdamag kan ka, Manong Leon? Nakalagip kamot nga imay dito'y balay si Leon. Kuha ko mananang. Kayo ko masukunan da Norma kan buyet, iti balay da katugangak. Apay kumaamapan ko sukunan. Tapno adamanen pagsangitam kanong tam. Alamat din mananang. Agmay sakit di balay. May kawak ngawan kanwak. Talagan saan da kon asang petan. Ano sam ti agmay sa. No impakitam ko maiti asawam ti panagayat mo. Saan nakapinanawan? Ay, ayatak mo ti asawak, nanang. Isungarot nga agi mo, nakno, at da makita ka kasarsarita na lalaki. Ay, naanak ko. Para kanyak, saan nga ayat ti kinaawan pa nagtalak iti asawa? Inak ko masukunan. Ngam nauyong dagiti lalaki, akakabsat na. Mga nubugbugan dak. Ikarim ka ding agbalbaliw ka. Tapadasak amapan sukunan ida. Nanang, ikarik.
Nagrigat mo't gayam ti agmaymay siya. Imbag tayo may kayo pimasyar dito, yapong. Una, apo. Mailiwak mo't kada kayo. Ayan ni nanang mo. Agdan ijay Saudi, apong. Inawis ti sigod akaadalan na. Saudi, kunam. Ijay abroad ti kayat mo asawan. Una pong, kalpasan ti 2 taon sa agbakasyon. Agsubli ka numanan. Isaganaan na kano ti pagadal ko, apong. Napangaya mo ti ina, ijay abroad. Apo, kayat mo ka di asarungkaran itatang mo. Naungat-mat ni tatang, apong. Nukadwak ani nanang, mayatak. Ang nuawan ni nanang, Jack kayat. Ayan da kay nanang. Saan yung mo't idaakan wa? At dan di asawa mi di abroad. Ha? Ni mo't buyait, di na kayat ti umay no awan ti inana akadwana. Adan ije abroad ni Norma ko na yun, nanang. Kasta ti kinuna ni buyit. Isagana ka no di asawa am ti pagadal ti anak yaw. Apay nga apay manaw, adi pa'y nagpakada kanyak, nanang. Naumaga po iti kinaunget ken kinaman ng imon mo. Tuladem ti adim ani Noel. Nadungo iti asawa na. Iso akanayon da naragsak. Kasano pa'y maipakitak ti panagbalbaliw ko. Noawan mo't dito ti asawak, nanang. Inton sumangpet, baliwam nga armon. Bareng adda pa'y panagtalek na ken ka. Ngem no na po kawenday ta panagtalek. Ay, jaka maun. Italangan na amiris ko. Nadugayam ti nagkurang kadagiti agina. Padasag to ti dumawat iti pamakawan na. Barang numapakawanak pa ay nanang. Ay na anak ko. Idi pa'y lang amin ngay bagbagak day taken ka. Ngem di nakmet dengdenggen. Anya ngay ita. Aganos ka. Ijan ti kinalaing nga agpungtot kan kinalaing nga agimon tadayta ti maysa amang dadael iti relasyon. Papagayam ditan ti nagibusan ti maysapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan kinapudno ken biyan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer Recording Technician Joseph Glenn Binawe. Sound Effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tiin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.